were inaccurate. Hi, my people. Welcome back again to Adadiche Blog TV. You are highly welcome. If you are new here, thank you so much for coming. My old return subscriber, thank you also for always be there for me. I love you all. Today video is all about Kola Obidie and the Doctor Johnson Dim. Her husband, white oyibo husband. I don't know wetin come dey happen dey tell for social media. My people say wahala be like people. But wahala be like bicycle, I mean. Me, I come dey wonder and since all this while. So, but since I enter this social media of blogging of thing, now I come say wahala really be like bicycle. This one wey dey happen, e tie gele, e tie wrapper, e tie everything. My people, nothing wey e no carry. E carry everything follow body. Wey be say these people wey be people dey imitate, dey like wetin dem dey do for social media. If you see where this our sister here, Kola dey whine body, see am now. E just nearly put for bed, but see as e dey whine body like say. So this husband is there for her when they show us everything, even when the man dey massage and dey take care of her for this pregnancy. I no understand wetin come dey happen wey make this thing come dey happen now, wey the man come out after the baby, the lady don put for bed. The thing wey the belle wey dey nurture since, wey they dey use and dey kiss, dey romance, dey do, everybody happy, dey follow them, dey comment. Because these people wey you see here na social media people wey people know them all over the world. They get many more millions of followers. So I no know the why this kind thing go come dey happen. You know, that this man come come out to just publicly come make announcement say his wife dey cheat on him. You know, end that place. People come dey, bloggers come dey carry am, the one wey be true, the one wey no be true. Say he said the pikin no be born am. Why the man no? I no see video where the man stay like that. The video wey I dey see, the man dey talk say he dey cheat am, and this video wey I dey make here now, the man still maintain am. See, dey cheat am. I go see show una where the comment wey he make this early morning today. Today be 14 March 2022, wey he make these comments about say these two children are him children, and I don do video in the morning show that. So make una see the comment wey the man do, wey dey talk say the children na him children. So even if him with the wife no dey again, e no mean if him with the wife no dey again, he go take care of him children because na him children na him be that. So for the people wey never watch my previous video wey I do before now, go and watch that first video, make you understand. Follow up, you will see understand wetin dey happen for this place. So this place now, the man see say the woman see the mental see still dey cheat on him. So as e dey so, even if dem no marry again, him children go take care of him children. You no go him children, the two of the children wey he get na him children. Okay, so na him children, he go take care of them. So we think say na prank dem dey do, we think say na joke dem dey joke. But this one wey I see here now, when I bring come for una, e no be joke o. This one don pass for joke. When you go come out again this morning, dey talk say even if dem no dey again, he dey sorry for wetin he talk, wetin he just talk for the family. Make dem no take am say maybe he insulted them or whatever. He dey sorry about that, but he still maintain wetin he dey talk about him wife Kola as he dey cheat on him. But me, I no understand. Me, my question come be say, why the, if na so, if na true, so make una read wetin he talk. See what the comment wey make here. You go take care of your children. See, they apologize for the family of the wife. So my people, I wan ask question. This thing wey you dey talk so, na if na so, I no understand. But this girl get everything. Na make I leave una, make una watch the video by una self. So make una watch the video by una self. Please, if you watch reach this extent, don't forget to give a thumbs up for this video and share it out if it might interest you. God bless you all. See you again in my next video. Please watch this video to the end and learn a lot from this. And my advice to everyone that is watching this video, please, if you have any issue in your family, your marriage, keep it off camera in social media. It's not the best place to settle family matter. See you. Thank you for watching. Gang, bienvenue. Welcome to my life. About Cora being a chronic cheater were inaccurate to my knowledge. She cheated at the beginning of the relationship. It caused a rift. I have forgiven her, and we have tried to move on. Everything, all the comments about these children not being mine are absolutely false. These are my children. I'm running to you, right from you, I'm coming for you. I will shoot any.